Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Hatod sa Indo, kan DZGV, ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagkataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, ikan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asin kaginawahan. Mga tugang, good morning, good morning. Isang makakilagasang umaga po sa kanilang lahat. Sabado ngunyan. Petsa 27 na sa bulan, mga tugang kan Hunyo 2026. Pirang tumbling na sana. Hulyo na. Daklan. Mga tugang, ako pa sa lingkod, Mardilada yung iba, sadik sana pero tiyan. And siyempre, paring partner natin, mga tugang, kuya pong partner from afar. Father Momoy Borromeo, malayo man malapit din, nandyan pa rin. Yan. Father, magandang umaga, please come in. Good morning. Magandang umaga. Makakalikasan at mabiyayang umaga sa inyong lahat. Ayan, sa kabila ng tayo'y laging yinuyog-yog. Ang linog. Ng linog, ay padagos po sa itong paglaom na maging magayon magiraran ito pong ano yan, maabot na mga pangyayari sa mga masunod na mga aldaw. Yan. Baka yan ay pamukaw lang sa to. Na baka kita medyo nakalingaw na. Yan. Kasi mga dapat natin. Talaga yan. Mga dapat diba, na. At puro sa nakita dyan, scroll para taman pigpaparundom man sa nakita. Radio na natin. And siyempre, mga tugang, kunyan po na Hunyo, signifikante man ini selebrasyon, mga tugang, ano yan, Environment Month. Pagkatapos kanakaging aldaw, Hunyo 25, pinag-celebrate man ang Arbor Day na pinaing kami na sa gabos na magtarnom kita para sa masunod na henerasyon sa senda pong ano yan. So tema ko niyang padre, si lunti ang kinabukasan. Hindi ko na, lunti ang bukas.
Lunti ang bukas. Lunti ang bukas. Yan Pagkarayon ang pag-pronounce sa tibaan kung maiba ang meaning. Maiba ang spelling. Ayan. And then, yung mga partners tayo, Ecosavers 2000, nakisabay duman sa, sa Arbor Day celebration. Pagkatapos itong, ngunya na aga, igwang ginibo ang Menro, lokal na gobyerno ka Santo Domingo na lakad para sa kalikasan. Yan. Ay, nasa linya na si partner natin, si Dennis Borromeo kan Ecosavers 2000. Sir Dennis, good morning. Good morning po, Sir Mar. Father Momoy, marina aga po sa gabos na nagkatawag. Maraming naaga sa ito ka, boss. Ayan, opo. Dennis. Ayan, sandali lang Saan ko na inipili saksak? John, saan inipili John? Ayan. Okay. Sir Dennis, good morning Tabi sa Giraray. Good morning po. Ayan. Paano natin ako po si Dennis Tabi? Natin ako po si Dennis? Yan. Ayun po. Ayan. Malinaw. Okay. Sir Dennis, nag-celebrate kita kan Environment Month pagkatapos Arbor Day and then ngunya naman Aldo very busy ang sa indong grupo para sa pagpartisipar digdi sa ngataman to sa tuyapong kapalibutan. Ano tabian sa indong mga naging partisipasyones na sa mga aktibidades sa pinagibo dyan sa indong pong area? Maray na aga po ginaya sa gabos. Makaugmaon po na pag-celebrar ninyo niya na Hunyo, tayo yun ang Environment Month. Nagkapira po sa samuyang naging aktibidades, saro po ang sukan sarong aldaw, pagtanong po, digdi sa, magayon nung digdi ginibo sa Barangay San Fernando, digdi po baga sa pagsadiri ni Sir Pepe Esteves. Yung dinadyan, sa lugar na pigtanuman tanin na pader kan mga native trees pagkatapos mga bamboo. Ayun po, digdi po itong parte sa baba ta digdi sige na ang kang tipa kang mga daga. Kaya digdi may so pagtanong. Magayon man ang mga kaway nita so kamagong baga po magayon ang gamot ka lalo sa mga parteng nagtitiripak-tipak. Tapos Nara dakul man po ang naitanong halos sobra man po itong mga 700 plus man. Wow. So iba. So may mga tada po, may ma-schedule po ang Barangay Lidong. Matabang po giraray kami. Tasayang ka itong mga Sa Lidong naman itatanong sa tadaan Sa Lidong naman. Naghalat lang po kami kang schedule kong na rin. Tapos sa GRAP, so sa GRAP na grupo, iyo man po ang facilitate kami, masabay man po. Makaugmaon man Sir Dens, nadakol ng mga grupo ang nagsusuporta para sa mga advokasya ta. Iyo po, makaugmaon. Dakulo na po ang nag-aaral ng muya mag-irindra, magsarabay sa... Sabi ko, kada barangay nga sabi ko, ipagpatuloy mi so pag-create yung mga chapter para lalong magdakol kita. Ngunyan talaga, kay puwan tayo ng maray. Tapos naman po, ngunyan na aldaw po, ginibo sa Santo Domingo, so sa sentro, so hakbang para sa kalikasan. Magayon naman po na napunan ngunyan na aldaw. Kumbaga, gari na opening, gari magiging regular na po nagigibuon kang munisipyo. Ayun, lakaw. Ang aktibidad na ito. Lakad para sa kalikasan. Yan. Ngayon parang pag-running awareness magayon man itong naging lakdang ni Menro, Dimples Katangayari na pinagbawal so pagdaraki, pagbitbit pa din mga bottled water pa tapos mga plastic cups sa iba pa. Magayon. Lalo na maiwasan ang mga single-use plastics. Tapos magayon, dakul talaga kaming nakolekta. Ang mga residente talaga, nakikuron kami sana magkaigwa naman lagot kita ki disiplina sa kada saro. Sa dirita, grabe talagang basura. Iyo. Makanuson pagilingon. Ang Japan nga magayon kung nasa Japan gayud kita, pwedeng magka-problema ang BGMP. Dahil na sinabupuroton.
Dako lang na ilalaog sa sunda. Ayun po, bawal sa inyo magtato, maski pupod ki sigarilyo. Iyan. Okay, Sir Dens, di duman sa area na ano yan, pinagpa-ocupar baga ni Sir Pepe Esteves para magamit kan mga kahubinisan ta dyan, kanay kung Service 2000 na makapagtanawin. No, may mga iba na kitang partners, naghiwas na so mga pigtanuman tatabi duman. Kumusta na so mga nainutang itinanom duman? Yung mga bambo, kumusta na po sa mga bambo? Parangon yan, di kami nag-conduct clearing, naglinig ta. Grabe ang init, kumbaga, pag nagtag-urana, saka kami malimpyan naman dumanta, baka magkagaradan. Ayun. Magayuno na po, buruayo ng maray, lalo na sa mga bambo, sa giant bambo na tinaranom ta, mga magayuno na. Ay wow, yan. Kan last na nagduman ako mga February garito nagurong kita no. Di mas lalong naglangkaw na ito. Ayun po, aralang kauna para may ibang na didistroso talaga, nagbabaga sa baga. Pero okay lang ito at buhay na ito. Ayun. Okay, so paano pigmamantinir nindo yan tabi, Sir Dens? Dahil nang naggagakod ki mga baka o karabaw dyan? Igwa pa man po, pero ang kagayunan mo yan si Sir Pepe, naghururon kami. Verbal pa man lang, kumbaga, dahil pang marinano. Pero may plano para sa daga na ini, kasi gigibuhon po ining campsite, gigibuhon na farm. So makakatabang digli sa Barangay San, bako lang sa Barangay San Pedro para sa gabos po. Gigibuhon, ipapakudal po ini gabos. Ngunyan nga na ipuunal daw yan, ako digdi ngunyan, naggiling ako pang so makurudal. Bilog po ining 24 hektaryas gay din eh. Kukudalo na. Kukudalo na po ini. Ay, very good. Mabuuna kang project. Ayun, very good. Dahil na madidistroso sa tuyang mga pinagpagalan. Iyon, magayon na bareta yan tabi, Sir Dens. Magayon. Ayan. Okay, so ano pa ang mga kunyan, mga plano para duman sa satuyang pagpapadakol kan mga miyembro, mabugtak ka ng mga chapter sa kada barangay. And then itong suplano mo ng mga nursery sa kada barangay para nursery sa bamboo. Ano po ito? Diretso pa? Diretso po ito. Kumbaga, inuuton mo na po na magkaigwa ki mga chapter para igwaman na magre-reparo dyan ta. Kung kami po ang magdadyan po regular sa minsan problema may ang transportation talaga. Iyo po. Ang gigibuon may magibo kami ki chapter para po tindaman po ang magre-reparo kaya. Yeah. Pagbibisitahan may mansinda kung anong pwede ming gigibuon para sa indang barangay. Yeah. Tapos naman po ang grupo mo yung yan halos monthly na po magka-conduct na kami ki tree planting kahit tuwan po talaga. Yeah. Dapat nga nito ay kaya lang may mga schedule po kaming iba nagki-clean up drive may mga kaya na isakripisyo sa ibang activity para sa tree plant. Kaya magkikaigwa kami kaan bulan-bulan na. Iyon. Bagayon itong kasi kang Arbor Day yung mismong Assistant Regional Director, Father, asin maging ang DNR mismo ang nagpapahayag na dapat nga bako ng tree planting, kundi tree growing na. Yes. Ayan. Tree growing. Magayon na, nagimata na. Bako sa kayo tumaga, Father, tree planting, picture, tapos na. Pero, ito yung mga... Magayon po ining kaisipan na ining planting trees, planting hope. Opo. Kaya sa Filipino tradition ba kan Arbor Day, tinuturo sa tuya na he who plants a tree plants hope. Tree planting is both an ecological act and a spiritual act. A participation in God's ongoing work of creation. Ayan. Plant hope and then protect future. Yeah, and protect the future. And grow alunti ang bukas for all. Yes! Tamang-tama po yan. Ayan. Okay, so Sir Dens, ano pang kunyan? Igalata-lata so itong sa lidong adi. Kung no arin sindaman yan. Pero susagrap ang manginginot duman?
Iyo po, so sa grab. Ay baka duman sa kunyang kita magtanom kayan sa laog kan ano yan, Mary Sealing Sanctuary, pwede man. natural park. Yan. At saka si ano pala father, si Menro, si Menro na ano yan, Dimples na katangay, nagkaapot sa kuya kung ano yan, kung may mga available pang bambula na pwedeng maitanom. May mga areas sindang tatanuman na medyo Yeah. nagrarase ang daga. Yan. Ito po paano, sa mga bamboo ta po, baga, pinang-distribute na. Katapos, kapag ang bamboo mo na arugan maralangkaw na, Oo. ipisin lang i-transplant. Dapat Kaya ito. magalat-halat na sana po siguro kitang makagibo ng mga makakuha ng mga bamboo propagules katapos makagibo ng nursery, bamboo nursery. Ayun. Tanganin na kung may mga pangangaipong arog kayan, madali na sana po. Ayun. Kaya magayon po itong sinasabi ni Dennis na magibo ng mga nursery sa kada barangay o kung kaya kada lugar. Kaya nga siguro sa mga pwede tayong pag-irisipan, Menro, na kung mapipwede sa planuhon ta po ang mga possible na mga bako sa nga ng planting sa sarong aldaw, kundi talagang planting, bako sa ng planting, kundi tree farming. Tree farming, yan. At saka, Tree farming. at Kaya nga bako sa na ng for Arbor Day. Oo, yung ano. Tapos mag-isip po ki mga possible na ini po mga nursery. Yeah. In order to nurture nature. Yes, Nature to nurture us. At saka itong kunya no, itong lugar na ano ni Sir Pepe Esteves palan. Baka pwedeng makunyanta, maipusturta na maging agroforestry. Agroforestry, agroforestry. Sabay pati sa pagkaon ta Sir Dennis. Ayan, apera sa mga kahoy, pati mga tanom na pwedeng pangkaon, pwedeng maitanom diyan. Kay Ponsa naman na i-arrange yung kimari. Ano tabi, Father? Bako sa nang kuyan, gibunta naman din. May mga herbs po paano na dahil nagbubuhay kung sauyag, kundi may mga herbs, mga herbal po paano na kinakaipuan niya on sa forest, sa konteksto kan forest. Ayun, opo. Kaya magayunon, kaya baga ini po ba mga agta, matibayon magkaroon kan mga herbs na yan. Kaya kan pandemic, may naramang kang agta na COVID. Ganun na yan eh. Dahil nilaog naman sa San Andres. Ano yun? Na nag-COVID. Magayon po talaga na maging comprehensive ang approach. Ayan. Sir Dance. Sir, Ayan. Anong plano da ni Joe Pepe dyan sa kunyan? Sa area niya? Gibo ng farm? ayo po, farm, tapos garigigibuon niyang Campsite. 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 Oo. Tapos, basta magayunan po ang sa iyang plano. Kumbaga, sa plano may, garo nagkatugma na, sabi ko, tamang-tama, magayunan nining mangyari ni. Iyan. Ma-create kami so agihan dingding, so makakabot na talaga dingding ang auto. Kumbaga, dahil na magpaparalibot, may pigigibo na po kami paluway-luway. Kumbaga, pag nangyari po ini, bako lang po pagtanong ang kumbaga gari bubuhian niya yung mga kambing, kung ano-ano po mga hayop na. Ayun po. Mga ruminants. Ibuhian dyan. Nagiging kumbaga yan. Ang pagtanong po, di bako so rambol, kumbaga may mga lugar na halimbawa nga Lanzones, may duman sa araw na po ka, na siya, igigibuan ki planong magayon para magayon ang pag may nagbisita, madali ang may mga vegetables, mga arog po kaya. Very good yan lugar niyang yan. Nasa pamitas ng bulkan, bagatapos open baga ito, Father, no? Ang sun rays niya talagang sagana duman. Sige po, pagayunan talaga. Ayan. Diba po ito dyan, ma-practice man itong bigapon niya itong foodscape. Ayan, foodscape. Bako sa landscape, kundi foodscape. Tanganin na, yan ang magiging demo farm, gabos.
kung saan kita mag-aradal itong siguro kahit itong challenge ko man po ang Bicol sa Bicol Baga Agri-Forestry sa Ginubatan. Opo. At kung maging lugar iyan para na mapag-adalan kan sa tuyang mga estudyante katapos magiging talagang school for ecological school. Yeah, sana yung lugar ng pirang hektarya yan tabi Sir Dens, 24? 24 hectares, yan na. Makabugtak dyan, father, ng at least arboretum. Yes, yan talaga, arboretum. Tanganing ang mga estudyante makapag-adal kang manungod sa mga kahoy. Diba? And then, siyempre, kay punta dyan ng mano talaga, parang masubdivide mo din sa daga na mga tanuman ka, mga iba-iba na mga pananong nakaipuhan ta. Not only for food security kundi pati yung sustainability para sa ano yan, sa mga bulong asin iba pa. Yung pharmacy. Ayan. Okay, congratulations Sir Dens, sa Padagos na. Sabi nga ni kayo ni maski nga sa iba pigluyahan na, pero sa Eco Service 2000 Padagos na. Abanti ang cross firme. Okay, Sir Dens, baka may pangapunan ka sa mga kababayan tayo dyan sa tuyang lugar, Santo Domingo, sa pagtarahid na lugar, as in sa mga kaubinesa na gustong sumali o magsabay sa indong advokasya. Go ahead po, Tabi. Sa gabos po na sumuya na magsabay po sa samuyang advokasya, welcome po kamo gabos. Kumbaga, so mga, lalo na ining mga youth ko ta, ini ang magayunan na, kumbaga, isinda ang masaralida ko ta sa samuya man. Yeah. Kami kaya, kadaklan, may mga senior citizen na nga sa samuya. Pero yaw pa, may mga mapuapo na, mapuapo naman ang mga active member naman ngunyan. Parang saling lahi na, no? Saling lahi na. Saling lahi. Ayun po, ako nga po, Sir Mar, tulong bulan pa lang so aki ko kaya pag yun naman ini ang pasalida sa kuya. Tama yun. Nakaplano na. Nakaplano na. Aba. Makaugmaon po ang magtao ka kay serbisyo na so di ka naghahagad baga kay kapalit. Kami kaya ng ining grupo ko daw diit lang kami. Kumbaga ang ang 1:10. Ang saro sa mo nakakagibog isang pulong bagay kung halimbawa. Ayun. Araw ka ng mingon yan, tadiit lang kami ngunyan, pero dakulang po kami nagigibong accomplishment baga po. Dakulang nga ni Pig-encourage me ang gabos na magparticipar po. Dawa na isa mo mag-indra. Kumbaga, kung may activity po kita, makisumaro po kita gabos dahil yung tigigibong may po na ini, bako man po ini para sa diri man lang. Kumbaga, para sa tuya po ini gabos. Magkasaro kita para sa kinaban. Yes, ayan. Okay. Ang bagay yung kanipada, ang grabe yung journey ninda, yung evolution kan sa indang, may transition yung sa indang advokasya. From simple, yung pagpurot kan mga basura sa mga kali, pagkampanya na ay magparatapok ng mga plastics. Ngunyan, naon sindangon niya sa pagbusol na magtanom kita ng kahoy. As in, iba pa para, sabi nga ni kayan, mating pang circular economy. Okay. Magtanom ng kahoy, magtanom ng paglaom. Yan, okay. Sir Dens, yung masana po, baka may dagdaga po na gustong ipahayag sa mga kababayan ta. Paabot ko po sa Barangay Santa Misericordia, may willing po kaya, ma-set na lang po kita ki Aldaw, kung na rin po kita maghururon, si Kagawad, Balunso po kan Santa Misericordia, kung nadangog niya, ma-set po kita ki, para maano may po ang sumangamuya man po magsarabay yan sa Misericordia. Yeah. Dapol po yun may sabungga nga ni po. Ay, matawan kaya matawan ni ang bylaws mi kaya po ngunyan maamen po kaya kami ang nakalag po kaya sa bylaws mi
Santo Domingo lang kaya kami. Ayun. Ngunyan, gigibuan mi na po na provincial wide na po. Ayun, tama yan. Para sumuya, makawagas po ang satuyang advokasya. Correct yan. Tama yan. Tangani, nabako lang sa sentro sa Santo Domingo, kundi sa bilog na probinsya na Albay. Opo. Ayun. Tinunan sa Santo Domingo, padago sa Albay. Yeah. Tinunan Santo Domingo, padago sa Albay. Ayan, okay mo tabi. Okay, Sir Ben, salamat naman rin tabi. Tarong ko busy ka dyan. Dahil minay ka para isturbuhon pa ni Padre. Basta kami na ugmain. Saludo kami sa indong grupo. Padago sa na kita. Ayun po, salamat po. Thank you very much. Yan, Padre, pag Ayun mga, nun. pag mga Borromeo talaga, di napundo yan. talagang pag pinunan nan, tapos. Padago sila. Padagos ang misyon. Sabi kan ko yan, padago sa misyon. Sabi naman sa Mindanao, padayon. Padayon. Okay. Di, Father, kumusta sa mga lakaw-lakaw ta? Magkayunon po baga. Oh. Maghali ako naman sa Davao, sa Tagum, sa North Cotabato. Mhm. Magayunon po. Kundi talagang, luway-luway man kami naman nag-perform kimang iba-ibang grupo. Oho. Actually, may big paratata nga isa ko naman na daga sa Kidapawan, katapos naman sa Samal Island. Mga 1.5 hectares. Aha. Kundi mag-iinod kung anong pwede gibuon talaga naman. Magayon po ito parang pag-iisip din mo niya na mission, bako na siya na pong mission sa kalag kung is talagang kapalibutan. Iya, parang healing the soil, healing the soul. Yes, healing the soul in society. Ayan, ay dakulang bagay ito Diba adlamang pag nagretiro na ako, makaiba naman ako maglakaw-lakaw. Yes! Pagkitaan kita, magayon po naman bakasyon. Saka mo dyan ng bakasyon, kaya ba naman digdian bokasyon? Bokasyon? Pangaputan. Ayun. Pero kung yan para, ang believe man kita dumanta, maski yugo-yugo, sige sana, sige sana naman ang buhay nila. Padagos lang. Garo na tuod naman sana. Hindi po bagay sa tuya. Garo niya na mga taon na yun, nagkapera mga 10 years na. Garo pa sunod-sunod ang mga disasters. Iyo po. Bata ko niya ngunyan na July baga, malawag naman kita sa Natural Disaster Month. Awareness Month. National Disaster Awareness Month ang July. Disaster po baga, nangyayari. Bako na siya ng natural, kundi pati social. Pati social na, gabus na, nangyayari na. Pero, iyan ang, iyan ang dapat na, tungkusan ka mga Pilipino. Yan, disaster lang yan, kaya tayan. Dapat gibunta yung hazard ay maging disaster. Yan ang ang kagayon ng sense of humor kang Pinoy. Tawanan ang problema. Mahilig na po sa mga iconic and metaphorical na retrato. Itong pakatapos ka na pa isutubig, pa, nag-irino mo na. Ganyan talaga. Ibang klase ang mga pangyayari. Ayun, okay. Di kunyang Father, sabihan ko na lang ito si Ma'am Dimples. Halatalaton lang. And then siguro pag pwede maturuan mag-gibunin ko niya di ba? Ning propagules. Ipo. Siguro mga 1 year pa makakuha na kitang bamboo propagules. Ayun, Tanang nga niya ako, naugma ko sabi ko, ang mga enot, ta masyado pigtatawan pansin ining bambu. Di ba? Pero ngunyan, dakulo na pala na kunyan, na mga produkto, mga engineered bamboo. Pagkatapos, ang pinaka-latest nga ni Father, na base naman sa kuyang bulang kristal, na minabot sa ito alas 2 madaling araw. Minaliwanag ito alas 2 madaling araw. Nagluwas naman pa sa bulang kristal ko na ang bamboo gigibun, iyon ang magiging source kan gigibun na tissue.
tissue. Ano na yun? Uta. Sabi nga ya, kan mga siyentipiko dumana, pirang puon nga yan ning kahoy ang pipukan, okay, piputol, para makagibo nga yan ning tissue paper, nagagamit mo sa naman yung nagkapirang segundo o minuto. Yung nga ni. Tapos nga ya, kunin nga yung bamboo is best source. Kaya na ano yan, na paper tissue. Kaya iguan nga yung t-shirt. Iguan nga ngayon ning towel. Iguan nga yan ning ano yan, mga tiles sa siniba pa. Adi, uni nga yan, ini nga yang gimbunta na ngayon ning tissue paper na ano yan, na bamboo ta. Primero, dahil kang kaya magkuparatanom. Pag tanom mo nga, sige na sana ang dakol. Nagkaparadakol na sana. Dahil nga ito nga yung kadabis, matanom ka para dumakol siya. Kundi, pag tinanong mo, after some times, after nagkapirang taon, nagkaparadakol na. Parang natural na sana sa pagparadakol ni Mother. Iyo ngayon na. Kaya po baga, sarong taranuman, diretso na yan. Correct. Iyon ang ano sasabi digdi. Kung varieties kan bambo, Ha? dakol ang varieties kan bambo. Correct, yan. Dakol ano. Arog di sa konyan, sa mayon, sa laraga, ang pigataman din sa oras. Pigibong nigo. Yan. Ako lang mga accessories na pwede pang gibon, halit sa bambo. Correct. Para sa health nga ni, dawa nga ni itong sub bambo baga na, piga punta pong bambo, sinulok na bambo. Ano yan? Activated charcoal. Activated charcoal na bambo. Bako sa nang pang-purify ini, kundi pati nga ni isa health, dakulao na bagay ini. Mm-hmm. Kaya ngunya na arbor day, pwede taman isabay din na sa kawayan, bako sa ng alternatibo sa kahoy, kundi saro man ini ang dakulang kapakinabangan para sa gabos. Mm-hmm. Sa itong po sabi mo sa pang-aral daw na gamit, na palitan kang kawayan, lalo mga plastic. Correct. Pwede palitan ang mga plastic. Ayan. At saka kunyan marirahi yan na pang surop kan mga ati sa palibot, di ba? Tapos na sa palibot, pang-surup man kan mga kanya to sa lawas. Sa lawas, yan. Ano yan? Paano ko nga na? Baba ko man, di ba nang piling kuguso na di? Tama, Ira. So, activated charcoal, pwede po itong pang-surup kan mga pigsasabi po baga mga hilang, mga kulog sa lawas. Yan, sa mga surip-surip. Ay, ikaw tala pa rin na-testing yan ni Jimmy na salita ka, nagduman kami sa Vietnam. Nagduman kami sa factory ka yan. Dinuupan dinuup kay Jameson, nagdukot talaga. Nagdukot itong carbon, activated charcoal, duminukot sa lawas niya. Katapos sisurup talaga ang mga uric sa iba pang acids. Yan, dapat pala talaga magpadakol-ako ka. Pero pag antidote, garo antidote. Ayan, dakulang ngunyan palang na-realize yung Kimaray. Taka ito, bakit sa Pilipinas, gagamit na sana panggibo ng kudal, panggibo ng bahay kubo, duman sana, abot. Di ba? Kunyan, iguan ng pong gamit kaya na para sa sipilyo, imbis na plastic. Yes. Biertos, straw, plato, saka tasa, gibo sa kawayan. Gibo. Of course, dati na pwede bigigibukan mga Japanese saka mga Chinese na chopsticks. Chopsticks, yan. So, tapos pwede pong gibuan ng mga muebles. Kaysa, of course, alam ta na po ito sa bamboo. Yan, pati sa construction. Day na pa dyan. Di ba? Ito po sa mga bamboo po, baga mga harong duman sa Mindanao na gibo sa kawayan. Madali rin sinindang kumpunihong giraray. Katapos sa mga nag-i-restart naman sa mga sementadong harong, haluyon makabalik sa harong, taso mga aftershocks. Ito po sa mga harong kawayan,
madali o sa tangkilo ang sinda. Balik Pero tulo. sa mga nag-i-star po lugod sa mga magayon na araw kung saan sila nag-star, pareho po biya sa panilipot, sa tent. Nasa tent. Nasa tent citizen na ganyan. Ayan. Oh, Ano ha? Nakuton po kan aftershocks. Iyo po. Daday pa natatapos yan eh. Padagos yan. Ayan. Okay. Kaya ini po pa nga sa problema ta po iti na ini yung mga sa bukid po baga na tigian, tiris. Opo. Mag-iyon naman po ini yung pagkontra sa erosyon. Mhm. Mga bambu sa erosion. Kaya magayon po ito na sana itong mga bambong pagpataranong tabako sa San Fernando, hindi sa iba-iba pang lugar, mapakarhay. Kaya gusto kong mabisita giraray. Mhm. Sarap po yan na, hindi po paanong bambuhay, na pigsabi niya ito, bambuhay, Opo. na madakwan ta ining atensyon. Mhm. Tapos sa mga bako sa mga masunod na henerasyon. Iyan. Tayo ang baga naging normal practice yan ka ito na pag igwa ka ng bambu, pipabayaan sana. Pero ini dapat palang paglinigan pala ng iranom ka yan. Pag tabasan ki mga dahon, tangani na makabuelo sa magdakula. Kaya ano Opo. palang ka ng pag-clear. No? Nagapapos na, kundi pagtaga halian man, dahil pagpuhuon, kundi mag-harvest. Ayan, pag sa mga mature na, saka gibuho ng kunyan, gibuho ng similya. Kumbaga, yun itong another planting material mo para yan sa kunyan. And nakulang bagay din itong tinuro sa tuya ni na Engineer Reynoso. Saka ni na, ano yan, ni na Brad na Romero, di ba? So sa kuya nga ni Dumang Father, so tinanam ko duman na yellow bamboo, abay, dakulo na. Nagkaparadako na. Magayon nun po bagayan, makaugmahon po na ang bamboo propagation po paano, bako sa ng propagules, kundi pwede mang iba-ibang paagi. Ang pigalat ko pa din, sumurak, tapos pisog. Kaya, pag magburak ito, magayon. Magburak, tsaka magkaigo ng pisog. Yan ang pinakanabis pa ng pantanong. Oo. Kariguan mga atang iyo, nagbuburak po da kakaigo ng pisog ang bambu. Aloy nga lang. Kaya ikaw na mga pisog na nakaburuhay, kaya gigibuhon na ito na piguprobaran mi na ito mga pisog ibugtak sa seedling tray. Iyo po, ang nailing ko kaya, naggibukan dyan sa Kamsur. So, ano talaga, pigtanom niya, so ano yan pa, so pisog. Pigkag naman sa seedling tray baga. Pag nagtubo na, bibalyo na sa daradakula, tapos pagyalat na maging mature siya. Parang may garong pignanar si Rayman talaga. Talaga, magkuhan kita ng nursery. Yan, iyo po yan. Talagang ano Ining Arbor Day, bako siya ng sarong aldaw. po. Kundi aldaw. Ining Arbor Day, ining pangataman sa kapalibutan. Maging, sabi nga po, sabi po iba sa Laudato Si, sabi po sa Laudato Si, this is part of our, bako sa nining para sa ecology, kundi part ko sa tuyang pagtabot. Yes, siyempre. At saka yan nga ang mga gabos ng mga practices na dapat na mga tugon duman ni Pope Francis dapat isabuhay ta yan. Kumbaga, maging parte na kan buhay ta oral daw. Magayunon po itong suminsahing mo niya ni Pope Leo XIV. Sinasabi po, po ini siya, sinasabi niya, they shall beat their swords into plowshares and their spears into pruning hooks. Kaya, ang pigsasabi po digdi, garapig combine sa pangapudan sa ecological conversion, pasiring po sa peace building. Peace building. Kaya magayunon po na halos kay Isaiah po baga, na Isaiah 2:4, they shall beat their swords into plowshares. Itong mensaheng ini pigkukunik po ang peace building with ecological stewardship. Fighting humanity to transform instruments of destruction into tools that nurture life and creation. Magayon na namin sa po ni Pope Leo XIV yan, na
pikukunik na suminsay ni Pope Francis, Laudato Si, sa kangunyan pangangaipo na peace building. Yes, so ta kunyan may mga maisugo ng kunyan. may mga maisugo na. 10 years old nang bat sa mga Ganong mga maisugo talagang kay Puan talagang kunyan, no? Ano yan, Father, ang mga nangyayari kunyan sa mga kaubinis na all of the times ba yan? all of the times, and at the same time, sabi na nga, pangpukaw, sabi mo ka sa pamukaw sa satuya. Pamukaw. Iyo, ano? Paano na, masyado na kitang maraykan kan sa social media. Mga aki, paghuna ni Nakini, pangbaradil na ito, paghuna, dahil mga kita maano kanda. So, pag junior, pag juvenile delinquent ngayon, pwede man patawadon tulos. Medyo, pero may responsibilidad din yan. Dahil lang masabot ang maray. Di ba? So, iyan ang mga kunyan-kunyan, mga dapat na bantayan, adi. Social media, siguro kinakaipungan na medyo maklip ng date yan. Yan. Ayan ang kunyan dyan. Ang makangalas nga idumang father, so ano baga, so developer kay itong so Gorbax, German-based siya, nagsabi na, ito na ang games na pig design niya is intended for 18 years old above. Paano nakakawat sa minor? Ayan ang mga medyo ayan mga dapat nagyulong hilingon kung paano tayo maklip. Paano dahi talaga parang ma-filter na dahi talaga makalaog dyan ang mga minor. Kaya lang minsan baka nagagamit ki ibang tao. Tayang baga dapat may dakulang restrictions yan na dahil ka basta pwede makalaog dyan. Yung araw ka ito patala na itong 18 plus na ito na nagkakaigwa ng mga graphics duman ng mga grabing, mga violente. Tapos tuturuan ka kung paano mag-gibok yung mga senaryo. Kaya ang kawat na ito mag-gibok ang senaryo na mga violenteng senaryo. Ay, yung ganoon mo. Sa mga kawat. Iyan mo yan. Actually, yan, napiguro na naman mo yun. Ibawal ta ngayon sa kunyan. Sa 16 years old below. Iyan ngayon ang mga paggamit ng social media. Pero, para ang problema po ngunyan, ang sa tuwing gigamit ng mga standards pang segregate kan mga tao, kan mga aki. Pag-uta, ang 15 years old, so 15 years old pa kayo ito. Pero 15 years old, grabe na ang nagkaireling, grabe na ang araam, katapos grabe na ang hacking nila sa computers. Iba na, no? That is one way. Okay, pero dapat mag-isip kita, we have to be more creative na luway-luway na mahali sa computer mo na once in a while, mahali mo na sa computer, sa mga computer games, ang mga kakiyan. Pareho kayo nabigibos kaya sa dudok na Dennis na ini mga hobbies, paminsan-minsan naliyon nila sa computer, yaon sa tanong. Yaon sila nagtaranong-tanong lamang. Ako na yan nga ni Father Council, so discussion ko na, sabi ko, because of the digital world, nawara so itong barang physical, physical na iristoryahan sa harong, pagkarawat na physical. At angon yan, garo, siriblaga na sana, maski nasa magkaarampangan. Dahil man cellphone ang kapot. Hello, nawara ang sound. Nawara na sa sound ko. Nawara sa sound. Ayan. Nakabalik na. Ayan. Daw ang nag-aratubangan, nawara ng family life, puro siya na sa cellphone. Correct. Daw ang nga ng spirituality, luway-luway na nawawara. Bago magkakan, imbis na magpangadi. Picture. Ang yan So kay Puan talaga ng parang kay Puan overhaul na naman, magpun sarong. Iyan mga tema ngunya na dapat na siguro asikasuot. Okay, Father, mapuso na po kita for some reminders today. And ang mga nabarita pong sinunod mo, di ka bang minasunod, oras natin 10:30 in the morning.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ang oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Anong na dekadang nang nagsisilbi min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon in serbisyo, 60 taon min pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraming branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, lalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa hinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, pagtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Alright, natulang balik po kita sa programa with Father Momoy ngayon po sa Sabado sa tuya pong Boses kang Kapalibutan program. Good morning kay Mark J. Sanchez dyan po sa ASJ Farm dyan sa San Agustin sa Libon. Yan, good morning tabi Sir Mark. And then siyempre si Bing Buenbores, good morning dyan po sa Malilipot sa San Isidro. And then good morning man kay Nati Bornilla Regalado. Ayan, blessed morning tabi. Ayan, okay. Ayan po tabi mga kababayan, ang mga nakantabay ito. Si partner King Ronaldo nakantabay, saka si Gerald Aranya nakantabay. Si Sir Jeff Santos, good morning tabi sa imo. Diyan sa Queensland, Australia. From Down Under. Queensland, Australia. Ayan, Down Under! Down Under. Okay. Ayan, Father, kunyana halos kabanga na kang taon. Mapuna naman ang kunyan. Anuranan pero di sa tuya may Il Niño pa. Dakulan mga kunyan dakulan yan ng mga dapat ngayon, day ka matakot dyan. Dapat ang Il Niño is magpreparar ka. Pagabot kan panahon na sabi nga ni kaya ni tatamaan ka na ng gusto. Kunyang baga August, September, October hanggang November daw ang matindi. Hanggang mga first week, ang mga first quarter of 2027. Yan. Pero ingat yan, taiguan ng mga warning na araw kayan. Oo. Kay Puan, minabulta lamang kita duman sa an matakot nga sa duron, dahil anihon. Ano ba'y anihon kita? Previous to that, dapat mag-prepare na. Yes, yun ang sabi nila na. Sabi kan, scouts, be prepared. Yan, laging handa. Laging handa. On my honor, I will do my best to get the egg on the nest. Yan Sala. Rewind. Sala. Kunyan yan yun ang sabi ngayon na, yan ang ilinyaw na yan. Data na yun, bakit pa na ako sa panginit kang kinaaban, nagkakaya ko lang yun ng nagbabari na lang, kang gurano sa kakusog matama. And sungon niya na pigsasabi, hiniyapigapod ka mga scientifico na super El Niño. Nagyugon mo. Kaya ang dapat kaya magpreparar na umabot man ang panahon na ito, day ka magulpi. Diba? Kaysa day kang gibuhon. Diba? So iba baga Father, binago na sa calendar, planting calendar, inatras kidiit. Tangani na pag-abot man kang panahon, harog sa ligaw, sabi ni Tainando ka nakaurong ko, kang nakaaging aldaw, nakatanom na sinda. Nakatanom na. Tapos nag-purchase na sa 5 water tank, water lorries. Tangani ko ning kaso, mabot yan sa worst comes to worst, may pangrasyon kita sa mga barangay. Kaya ano kaya kan dapat? Di ba? By na leader. Yan, siguro sa mga farms, kung nigwaning may pagkakataon na makagibo ng cistern, hindi magibo. Kaya iponin mga pumps baga na gusto ko nga talaga mag-adalan ang mga iba-ibang lugar, mga farms niya to na kung saan kita makakuha mga hararam na tubig. Yan. Ikaw po, kabos, dahil bako man pahaan sa tuyang daga. Talagang nakulong po talaga mga areas na niyaon sa nasa ilarom, mga nagkapirang meters talaga. Ikaw po kitang daga. Tubig. May tubig sa ilarom. Problema po ugaring masyado pigma-manage ang resources. Yan. Oo, yun ang kunyan Garo, ubos-ubos biyaya. Katapos tigaya. Yan ang nangyayari daw. Day na mamanage kay Maray talaga. So yun na yan ngunyan ang mga panahon na ang agrangay kang kapalibutan. So boses kang kapalibutan daka talaga danguguna Maray. Di ba?
nagpapara rasay ang daga, nagpapara ubas ang tubig, tadayin ang kahoy. Kaya nga ito po, bagay tama itong mga Arbor Day ngunya na kinakaipuan farming. Oo. Yeah. Talaga tree farming. Tree farming na eh. Talagang, yun eh, atamanon mo na dumakula. Bago itong pakatalbungan mo picture, babay. Bala ka na ngayon sa buhay mo, puno, kung paano ka dumakula. Ano to kaya kung magkaigo kita ng possibility? Halimbawa, balikan na po itong Albay Golf, itong sa Santo Domingo. Oo. Ayan, yung ano. O tayo, actually, Father, iyan nga ng pinakawalan nyo niya, no? So mga fisheries professionals, kasama sa mga director kang BIFAR, niraon digdi nagteripon sa Fisherman Summit. Fisheries Professional Summit. Niraon sinda dyan. And sa pinagpapangapunan na sana ngaya, ang gobyerno, dahil sana mag-focus sa agriculture. Tawan mga yung focus ngaya kami sa fisheries because parte ngaya kami kan parang chain sa food security. Precisely. Oh, di ba? Saka, kaya na, impose man po grari itong season fishing. Yan, opo. Katapos hilingunta, ito po ba sabi ta po, pero yung concept ta na ridge to reef development. Yes, opo. Kuyan po, kapag pigo para kuyan mo ang kahoy, pag para putol kang kahoy sa maapektaran pirmi ang dagat. No, opo. Pirmi po maapektaran ang tubig. Kaya pirming comprehensive po dapat sa tuyang development. Comprehensive and sustainable. Masyado po kitang parokyan, masyado pong piecemeal ang sa tuyang approach. Saka, ini po bagang ko yan, ini sa fisheries. Nakulong po kitang pwede maginibo. Saka kinakaipuan po sa fisheries kwenta, isipon taman po itong mga mangrove reforestation, tadyan ang tunay na natural nursery. Yan. At mga ipagpadagos naman po itong coral genesis. Tapos pagpadakol ka ng mga seagrass. Yes. Katapos po, kung hilingunta, very comprehensively, ang kabilugan, kining Albay Golf. Ang Albay Golf, magayuno na, pero ang ecological balance po kini, very fragile. Opo. Katapos hilingunta man po gaya na, ining Albay Golf, pero ba man po dyan ang sula? Correct. Opo. Kaya, imbis na mag-isip kayan imbis po pag-isip kayo niyong mga shipyard na yan, sa iba na sana yan. Kaya tapos may pag-isip man nga si Randy, na ini po baga manungod sa solar, renewable energy. May pag-isip niya na, imbis na mag-okupar mga kidaga, mas na floating solar energy farm. Yan, oo. Pwede. Duman, ang dagat duman, tranquilo. Dahil duman ang araw kan dagat tingin sa tuwi, na pag nagabagat, abaana. Pero duman, kaya nga bigigibong shelter ito, na lugar kan mga barko, tranquilo ang dagat duman pag nakalaog ka na sa sula. Saka, bugtakan na duman, itong sa sula, tawan to talagang tulto na development. Correct. Nga ng sustainable, kundi nga man, touristic man. Yeah. Floating solar system power. Kuyan, floating 100 hectares, kaya po duman 100 hectares, mga 10 megawatts po yan. Oy, dakula lang marayan. Pertina mga yan. 10 megawatts po yan, katapos kung pwede po yan makadagdag kan supply niya to sa WSM, katapos hindi sa
sa tuya sa Aleco, Mhm. makakadagdag po yan. Katapos magiging self-sufficient kita. Bako siya ng self-sufficient kita sa energy, Mhm. kundi makakatabang pa kita sa iba. Yan. So bagay man agad ano. Kasi kung sa daga, dakula ang gikaon pa din adi. Not unless na mag-ibus o araw kang pigaw sa Germany, nasirarom ka mga solar panels sa solar farms, may farm. Ikaw ni mga tanong, sirarom. Iba naman sa mga ruminants. Ayun na. Birang kung ikipirang iktaryan, yung man ang gikaon nga, dahil naman pakinabangan sa daga sa irarom. Pero sa iba, piglibo ng pagi. Pwede pa man magtanong duman ki mga napier grass kata iba pa. Katapos duman buhian ang mga baka, mga kanding. Mhm. Yeah. Delikado yan. Mas maray man po talaga. Pag-isipan po maraining floating solar panels. Yan, tanganing mas marami man ang gaduman na di. At duman, bako mairo ang dagat. Sa lugar na ito, di pwede man talaga man na mag-establish duman. Ayun, so yun mga nagkakapi na pong mga kaipuan talaga na ng renewable energy. Sayang kan saldang kanal daw. Magkasayangon, yung gabos ng mga resources dapat at hilingon ta na. Yes. Panahon mo niyan pag ihanap ka mga iba-ibang resources niya na i-manage na po talagang maray. Yeah, tama din yan. At siguro after mga July na garo pader, i-schedule ko sa Aleco na pag-istoryanta so manangod sa net metering kung kumusta na si status. Dahil wala ka oras na sinda pero may mga development garo. Pero after na dakan agma, o tamay agma sa Pizza 4. After agma, siguro next Pizza 4, baka Pizza 11 siguro, baka magka-oron ta. Mas magayon, niyan naman ako sa Pizza 11. May, mas magayon siguro po talaga, magayunon kung pagkurunon na talaga ni mga iba-ibang sectors. Mhm. Mga iba-ibang sectors na pagkurunon tayo ni. Tangani na maging ang lakdan ta, ngayon pati ito po bagang investment code, provincial investment code, ikalaog na. Correct. Kadakol po mo niyan ki mga nag-offer na mga no cap exit. No capex. No capex. Gusto sabihin, sindaan ma-fund kini katapos magtaon na sa nagarom, magtataon na sa tuya. Pwede magiging sa diri taman ini. Iyo po. Yan. Magaling na. Kaipuan na talaga na magdesidir na. so ano nga ni, sumiral ko nga ni, nag-aanap na ki, miral ko, hindi sa kung, yung napo ko, naghahanap na ki financer pa der para sa renewable energy. Yun na din yan ang mga dalaga ng yan. And hopefully, sana mangyari na suduman sa Piduran, tapos din yan sa Ligaw. O yan, na mag-abot ka mga aldaw. So, dyan sa San Miguel, windmill. Oo. Kay puwan tama, yun ang paros. Isang problema ta ang paros, pero pwede man na gamiton ta ang paros, bakong kaiwal kundi keribanan. Bata rin didakol na mamparos. Dapat ko maparos. Dakol na maparos alway. Ay pangyari, nalilibang kita pader pala. Madali na kitang batingtingan. Ayan, siguro katabi pader. The table is yours. Father, Son, and the Spirit. Amen. Ama niya mong kagurangnan, Diyos ding nakaglalang, kan langit, daga, asin dagat. Nagpapasalamat kami sa biyaya na kan samuyang kapalibutan. Sa mayon na simbolo nin kagayunan asing kusog sa Albay Gulf na pinaggigikanan kan samuyang buhay. Asin sa gabos na kahoy, salog, kabukiran, asin man kadagatan. Sa pag-celebrar niya mo kang Arbor Day, ginigibo ang imbitasyon ni Pope Leo XIV. They shall beat their swords into plowshares and their spears into pruning hooks.
Sana ang mga espada ning kasakiman maging arado nin paglaom. Ang mga bangraw nin pagkawarak maging gamit nin pag-ataman sa kinaban. Day maging pagraot, pagratak, kundi pag-ataman kan samuyang common home. Kurangnan, liwanagan mo ang samuyang mga leader sa gobyerno, negosyo, komunidad na sa pagdesisyon sa kauswagan, lalo na sa satuyang baybayon asin dagat, pirming pilion ang care and conservation over profit. Ang kabutan mo masunod sa mga iba-ibang henerasyon, ngani mapakinabangan ninda ang gabos ni nanyaon sino mo sa muya kagurangnan. Tuguti na ang mayon ang mga linog, bagyo, pagbaha asin iba pang kalamidad. Mag-iba ko sa ng mga trahedya kundi mga banal na pag-andam na mga wake-up call sa samuya na nganing mapakumbaba niya mong stewardship pagtiwala kan samuyang kang gabos na linalang. Ipwede mo sa mo na ang hinangos ng nyaon sa tuya, ang ruwa, ang banal mong espiritu, siya ang hinangos na nagbubuhay sa kagurangnan, sa karagatan, sa kapalibutan, sa muyang buhay. Na mahiling niya mo na kami bako sa na kami ang buhay, kundi ang gabos na linalang buhay. Nakirebanan kami, we are in the web of creation. Kaya sana ang lambang kahoy na tinanom, maging tanom ng paglaom. Na ang kada desisyon maging offering ng katarungan. Kasi ang kada henerasyon maging mas marahay na katiwala para sa gabos ng kapalibutan. Padagos na maging boses kang kapalibutan, boses ng katotohan, boses ng paglaom, boses ng pag-ataman ng samuyang common home. Iyo po yan samuyang panganji. Sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magtanom ng kahoy, magtanom ng paglaom, at amanon ang kinaban taan banal na tayo ng banal na harong ng gabos. Para inaaga sa inyo gabos. Thank you very much, Father. Magatugang ako man po si Mardila. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Happy Fiesta! Diyan po sa Barangay Pandayan kay Kapitan Joey Valenzuela. Sa inyo gabo, salamatan mo maray, and salamatan sa mga nagpartisipar diban po sa lakad para sa kalikasan kaninang umaga 5 o'clock in the morning. Salamatan po maray. Thank you and God bless. Bendisyon ang kita ng gabos. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings. Coupled with